Número 6. Su nahual o regente es Mictlantecutli, señor de los muertos. Su ave preciosa es la cotorra. Nombre náhuatl, Chikuase. Nombre maya, Huac. Nombre quiché, Huaquib. Nombre totonaca, Chachán. Nombre zapoteca, Chupa. Nombre mixteca, Iñu. Nombre otomí, Rajto. El 6 representa lo incompleto y lo transitorio. Indica que las condiciones no están maduras, por lo que los aspectos positivos del signo se realizarán a medias. Aconseja tener paciencia y aprender a cazar las oportunidades. El signo de lagartija es el cuarto de la veintena. Su nahual o regente es Huehuecoyotl, coyote viejo. Se orienta al sur. Su elemento es la tierra y su color el amarillo. Su horario de máximo efecto es el mediodía. Su componente humano, el cuerpo físico. Nombre náhuatl, Kuetspalin. Nombre maya, Can. Nombre quiché, Cat. Nombre totonaca, Lacho. Nombre zapoteca, Huache. Nombre mixteca, Que. Nombre otomí, Vodka. El signo de lagartija representa la energía, la vitalidad, las ganas de hacer, la capacidad de trabajar, la conciencia, la atención, la curiosidad, la imaginación, la búsqueda de la verdad y la habilidad para descubrir lo que está oculto. En nuestra historia personal, la lagartija simboliza el momento en que nacimos, así como la curiosidad y la vitalidad características de los niños y de los adultos que saben ahorrar su energía. Los días en que rige la lagartija son buenos para trabajar, contactar con personas lejanas y conseguir riqueza física y espiritual. Los nacidos en este signo son extrovertidos, activos, trabajadores, comunicativos, buenos amigos y amantes, vitales, fuertes, saludables, inteligentes, imaginativos y creativos. Obtienen con facilidad los recursos, saben imponer su opinión y se recuperan rápidamente de los problemas. En el aspecto negativo, la facilidad de los lagartija para obtener riqueza puede buscarles enemigos. Además, su propensión hedonista puede hacer que pierdan su energía. Consejo tolteca. Concéntrate en lo que vale la pena. No cedas a la superficialidad. Valora lo que has ganado y aprende a atesorarlo. Sé humilde. No te impongas ni seas desconsiderado.